Ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsya vanene kũsiĩwa na kũlũngw'a kwa Martha Karua nthĩ ya Tanzania kavindanĩ kala eivikĩte nthĩ ĩsu, kana kavindanĩ kala eitambũkĩte nthĩ ĩsu nĩ kana kũthi kotinĩ kũmũwakilisha mũteti wa nthĩ ĩsu Tundu Lissu. Aineena kavindanĩ ka kwĩtĩkĩw'a mauta kwa Askofu Patrick Munuve wa kanisa wa ACK Masakũ, Kalonzo nĩwasya ĩtambya yĩĩ nĩ ũvathũkanu na aki sya mwene nthĩ na nĩ ũvathũkanu na mĩao. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwaelesya kũlea kwĩanĩwa kwake ũndũ maovisa ma kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, aiweta metũmĩa ovisi naĩ, ayasya amwe ma atongoi metũmĩa mũvĩa ũũ naĩ kũnyamaasya magavana ala me ngalĩko ya ũlei. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Kanisanĩ wa ACK wa Cathedral vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper ndaneena ndatĩka maũthũ ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya kwĩtĩkĩw'a mauta kya Bishop mweũ wa Diocese ya Masakũ, Patrick Munuve, nĩwaumanĩa vanene kĩko kya Martha Karua kũsiĩĩwa kũlika nthĩ ya Tanzania, vala waelesya kyu ti wonany'o wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua kana East Africa. Mheshimiwa, just take this and I conclude. Mheshimiwa Martha Karua has exited Dar es Salaam because I have worked for a very large portion of my political life for integration of East Africa. And I, for example, believe the professions, the architects, the lawyers should have the right of establishment so that a Kenyan advocate can open offices in Dar es Salaam. But Martha Karua has been mistreated today. We stand in solidarity with her. But we want to say, let us give space for integration of the professions. Martha Karua tried to go and represent also Besigye in Uganda. I think eventually she was able to practice and of course another license. This is important for you, bishops, as you pray that we are living in a region which needs greater integration. Fine. Ĩvindanĩ yĩu nĩwendaa silikalĩ yĩeke kũtũmĩa nzama ya kũkitana na maũndũ ma ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya, EACC, maũndũnĩ ma kĩ-siasa. Ndawete kana magavana ala mateũkwata mbau silikalĩ kwa oyu nĩmaendee na ũtũmĩwa maovisaa ma EACC nĩ kenda matonye kwĩkĩwa nthoni na aivu kwa ene nthĩ ala mamokũnĩie kula, ũndũ ũla waelesya kana ndwaĩlĩte kwĩthĩwa vaa nthĩ ya Kenya. When governors, like Governor Wavinya, extend courtesies to the church, that is to be appreciated, and I thank you that you have appreciated that. But you know the others who now say, because I'm sure they have a vote that they can work with the church in that regard. But we know that Governor Wavinya is being looked upon because she is not toeing the line of those in leadership at the highest level. And we said it when we went, the other day, when we went to Sultan Hamud, that there are those, if you are governor and you don't toe the line, then they send EACC after you. Now, please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom. Governor Natembeya is threatened as we speak. On Monday, which is tomorrow, they are supposed to go, they have obtained search warrants to go and search his house. Their intention ni Governor Natembeya ashikwe, ashikwe tu, aonekane ameshikwa na watu wa Trans Nzoia, governor ameshikwa, alafu wamwachilie. Watakuwa wamemweka aibu ya kutosha. Nake gavana wa kaunti ya Masakũ ndaneena ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana nĩmekũendeea kũthũkũma kwa vakuvĩ na atongoi ma kĩndĩni nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Masakũ nĩmatongoew'a ũndũ vaĩlĩte, ũndakũlya kanisa yĩendee na ũvothea atongoi ala me ũtongoinĩ matonye ũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. To thank Almighty God for giving us a new bishop in Machakos County for our ACK Church. We thank God for that. Bishop, we know it is God's will that you're the bishop here, and we as a government will support you to do God's work. Na tumwombee bishop, na tuombee kanisa, ndio kanisa liweze kusimama. Bila kanisa, na kutokumjua Mungu, sisi ni bure kabisa. Lazima tukae ndani ya Kristo, na tukikaa ndani ya Kristo, mambo yetu yote yatakuwa mazuri. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa ACK, kauntinĩ ya Masakũ.